Jakarta, ba Jakarta ne'e sei ita-boot sira hotu hatene, vizita partikulár, ke la presiza autorizasaun husi Parlamentu, ne'e informa de'it, tuir konvite mai husi Jakarta Post, para partisipa i asina sira-nia selebrasaun 40 anos fundasaun Jakarta Post. I konvida ha'u la'ós tan de'it ba Prezidente Timor-Leste, i la'ós tan ba Prezidente Timor-Leste tanba ha'u koñese Jakarta Post uluk kedas kuandu sira hahú ho Saban Siagian, uluk ho Sinar Harapan, iha 74. Depois Saban Siagian sai prezidente diretór ba Jakarta Post. I kolega ho nia, entaun simbóliku ba, i ho jornalista lubuk ida Indonézia, hanesan George Aditjondro, Matebian, Agus Parengkuan, Matebian, nia ho Kompas, i Hari Kawilarang, Matebian, ho Sinar Harapan, i lubuk ida tan, tinan sira-ne'e nia laran, tanba ne'e mak konvida ha'u ba ko'alia kona-ba demokrasia iha mundu, iha Ázia, iha Southeast Asia, ke ne'ebé barak analiza hatete demokrasia hakiduk daudaun iha mundu ka iha rai sira-ne'e. Ha'u ladún konkorda ho ida-ne'e. Ha'u hatete iha diskursu, la'ós iha ne'ebá de'it, dala barak ona. Prosesu demokrátiku dala ruma hakiduk duni, dezafiu boot. Hanesan ezemplu boot liu maka Estadus Unidus da Amérika. Ameasa boot ba demokrasia, maibé iha ne'ebá kultura demokrátiku forte loos, instituisaun demokrátiku forte tebetebes. I Prezidente Donald Trump la konsege impoin nia hakarak. Brazíl, hakiduk boot tebes, bainhira Prezidente Bolsonaro eleitu, maibé povu brazileiru hamriik fila fali, hili fila fali Prezidente Lula. Bele hakiduk, maibé bele rekupera. Ditadura sira, autokrasia sira, ne'e, dala ruma sira manán, mas depois lakon hakiduk. Portantu, luta mak nune'e permanente para sira ne'ebé hakarak liberdade, hakarak demokrasia. I labele hanoin ke demokrasia hanesan modelu ida de'it, modelu europeu. Ha'u hatete iha ha'u-nia diskursu, ha'u, se iha sistema ida monárkiku, em que rei ne'e ema di'ak, ema matenek boot, nia mak domina iha rai ne'e, maibé nia fó liberdade, nia fó prosperidade ba rai ne'e, povu hanesan adora nia. Hanesan matebian rei Tailándia, kuaze hanesan Maromak Deus ba povu Tailándia. Ou liurai boot Brunei. La iha ema ida Brunei ke la hakru'uk ba liurai boot ne'e. Portantu, ne'e sistema ne'e mós di'ak, ou modelu seluk, mezmu ke ita bele konsidera, define nu'udar autokrasia, maibé povu kontente loos. Portantu, ha'u fiar iha sistema multipartidáriu, mas ha'u la'ós ema ida ke fanátiku demokrasia, hatete sistema hotu-hotu sira seluk la di'ak. Sistema Xina, ha'u hanoin di'ak, tanba sai husi kiak rabat rai, tinan 40 liubá, to'o agora poténsia mundiál, povu Xina riku liu, moris iha dame nia laran, estabilidade nia laran. Tanba ne'e mak ha'u esplika ha'u-nia vizaun, ha'u-nia análize ba sira-ne'e. Depois, iha ne'ebá, kestaun Primeiru-Ministru foti kona-ba ASEAN, ne'e la'ós sai boot iha mídia internasionál, ladún liga ba ida-ne'e. Maibé, líder sira ASEAN rona, haree, i konfuzu. Afinál, Timor-Leste hakarak saida? Ema pergunta boot. Portantu, ha'u prontu rona na'i sira-nia perguntas. Prezidente Repúblika nia haree kona-ba deklarasaun Primeiru-Ministru nian, karik mós bele implika Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN? Bele, bele implika, se la iha esplikasaun loloos, klaru. Tanba konforme, ne'e, Primeiru-Ministru nia deklarasaun, se ne'e polítika Primeiru-Ministru nian duni, ne'e la'ós hanesan ona tinan 20 resin, liuliu tinan hahú 2011, ita halo official application, i tinan semana prepara, prepara, para tama, finalmente sira simu, derrepente rona ida-ne'e. I iha dia 29 de julho, ha'u enkontru Primeiru-Ministru, ha'u ko'alia, ema na'in-rua konkorda ba data ne'e posivel ba Timor nia adezaun. 2023 susar boot loos, uluk ita rona, bele karik 2023 kedas. Maibé ne'e bele stress boot ba Timor-Leste. 2024 karik, maibé ami hatete 2025 mak di'ak liu, ita aponta ba 2025. I ne'e mak ha'u kontinua aponta. Tanba ne'e ko'alia Primeiru-Ministru, depois Primeiru-Ministru ba Konsellu Ministrus, ha'u hanoin transmite ba Konsellu Ministrus, buat ne'ebé ha'u mak boot ko'alia ba data 2025. Portantu, deklarasaun ne'e ha'u hanoin hanesan be presaun ida ba komunidade internasionál para tau matan ba problema Myanmar. Ha'u rasik kritika komunidade internasionál, maka'as loos agora de'it. Ha'u la kritika ASEAN, tanba ASEAN halo diplomasia maka'as para rezolve problema ne'e. Maibé rai sira seluk ladún book an ba problema Myanmar. I la'ós problema Myanmar de'it, i Nasoins Unidas, sistema ne'e, ita bolu ne'e arkitetura seguransa mundiál, fallansu boot loos. La'ós Ukránia de'it, Síria, Iémen, Líbia, Mali, Kongo, to'o agora la rezolve. Ne'e la'ós ASEAN, ne'e Konsellu de Seguransa. Portantu, ke podér hotu-hotu iha ne'ebá, mas podér sira-ne'e mak han malu fali. Rúsia ho Estadus Unidus, ho Inglaterra, Fransa, Uniaun Europeia, NATO, problema Ukránia nian. I, portantu, atu rezolve konflitu ida la fasil. Uma téknika, i ha'u koñese ne'e prosesu ne'e di'ak, difisil loos, mas povu Myanmar sei manán. Militár sira agora ne'e araska loos. Kontrola de'it 30% territóriu. President. Pronto, mais ou menos. Do you agree with the Prime Minister's statement that Timor-Leste should not join ASEAN unless ASEAN rolls out the military junta in Myanmar? Well, what I can say is that Timor-Leste will join ASEAN, I hope in 2025, and this is what I discuss with Prime Minister Xanana Gusmão on our weekly meeting on the 29th of July, if I'm not mistaken with the date. On the 3rd August, when we met again, we didn't discuss Myanmar or Ukraine, we just did domestic issues. But on the 29th, Thursday before, we discussed, ideally, for Timor-Leste, we will join 2025. And we both agree with that. And the Prime Minister was more relaxed because, you know, would give us more time to consolidate the preparation to join ASEAN. Presidente. It will be a fact for Timor-Leste join for ASEAN? No, it required only a clarification. I clarified in my speech in a seminar hosted by Jakarta Post and with Foreign Minister Retno of Indonesia. We continue to do that. I plan to attend the summit in Jakarta in the first week of next month. Does Timor-Leste have a future in ASEAN? Pardon? Does Timor-Leste have a future in ASEAN? We have a seat, we have a space, we have a role in ASEAN. It's a privilege to be in ASEAN, one of the most important regional organizations in the world, one of the most effective, 700 million people, more than $4 trillion GDP. Prezidente, ohin Prezidente deklara katak viajen ne'e hetan konvite privadu. Maibé Parlamentu Nasionál rasik preokupa bainhira Prezidente nia viajen ba iha Jakarta ne'e nome de Estadu. Ha'u la hatene se Parlamentu preokupa ka lae ba ida-ne'e, se preokupa ba ha'u-nia saúde karik, ha'u agradese, i ne'e hatudu ne'e, aman inan sira Parlamentu preokupa ho sira-nia aman, Prezidente da Repúblika, vizita ne'e privada duni, tanba ne'e ha'u nein preokupa atu husu enkontru Prezidente Widodo, mezmu ho Ministra Retno, ha'u lakohi husu enkontru, tanba ha'u la gosta de inkomoda ema. Ami ko'alia buat barbarak tiha, Prezidente Widodo. Ha'u la gosta inkomoda ema. I maibé Ministra Retno mai to'o hotel, ami hotel, ami tuur ko'alia, nu'udar amigus. Ha'u kontaktu Ministra Retno, maibé nia haruka WhatsApp ba ha'u, ha'u bolu nia, Ibu Retno, apa kabar? Kabar baik, nia husu ha'u. Ami ko'alia di'ak loos, baibain, tantu ne'e, ha'u ko'alia tan ho Retno, sai lakohi inkomoda nia, maka tau matan ba nia vizita. I hasoru ho ema lubuk ida, mas privadu. Prezidente, bainhira mak halo ezonerasaun ba ida Ministru Defeza, Klamar Huik, tanba públiku preokupa hela daudaun ne'e, sei asume hela, sei ativu hela iha militár. Dala ruma naran tan mós tau sala tiha, karik sala. Ne'e normál, tan. Entre prezidénsia ho governu, ita korrije, parlamentu korrije buat para formaliza buat sira-ne'e. La'ós problema boot. Sin, Prezidente. Hanesan Prezidente nia intervensaun liga ho foos ne'ebé mak oras ne'e daudaun folin sai maka'as. Sin. Komu impaktu foos ne'ebé mak oras ne'e daudaun folin maka'as tebes ne'e? Ne'e loos duni, problema boot. 17 dólares, 16, ba, la halo polítika loloos ba agrikultura, ha'u ko'alia ba be tinan rua nia laran, boot sira la rona. I agora la'ós, la iha ona posibilidade atu halo buat ruma iha rai-laran. Maibé ita iha fundu petrolíferu. Ita iha osan, 18 bilhões de dólares. Governu tenke fó orden, autoriza, ministru responsavel, buka foos, hanesan seluk iha mundu ne'e. La interesa nia folin, halo stock boot. Tanba prosesu ne'e halo tiha ona dala ida iha 2009. 2009, krize boot foos nian, momentu ne'ebá antes de Tailándia. Governu hahú iha momentu ne'ebá, governu hahú subsídiu ba foos nian. Por ezemplu, se foos atu bá to'o Iliomar, ke dook tebetebes, atu bá to'o Oekusi dook tebetebes, governu fó subsídiu para foos ne'e labele folin liu 12 dólares. Ne'e mak halo iha tempu ne'ebá. Maibé korrupsaun mós barak loos, tanba sá. Por ezemplu, populasaun Iliomar nian momentu ne'ebá la hatene 2000 famílias ka saida. Mas mosu fali iha relatóriu balun 20.000. Signifika, ne'e, foos lubuk ida ofisialmente atu bá ho subsídiu governu nian. Mas afinál la bá. Governu fó tiha subsídiu para bá Oekusi ka bá Iliomar ka ne'ebé dook ne'e. Maibé komersiante sira be, tanba ne'e governu tenke tau matan maka'as para ema labele aproveita. Mas tenke subsidia, la'ós atu fó grátis. Tau folin ne'ebé merkadu nian, hanesan uluk. Ne'e mak númeru um, ne'e mak la'ós be segredu boot ida, la'ós ezije. Rai balun nein osan iha. Pakistaun rasik be rai boot tebes, poténsia nukleár, osan la iha. Timor-Leste iha. Portantu, em vez de osan ne'e fó han ba dólar amerikanu, US Treasury Bond, tanba ita osan lubuk ida US Treasury Bond, ita la selu ita nein osan ne'e balu. Sosa hahán hotu-hotu kualidade para bele falta hahán iha rai ida-ne'e. Ne'e fasil. Fasil prosesu ne'e. Agora, ha'u la hatene se konsege hetan iha merkadu. Tanba Índia lakohi fa'an ona esporta. Tanba sira agora Vietnam, i Vietnam ho Tailándia, sira renegosia tiha ona kontratu be uluk sira iha ho rai lubuk ida. Em que momentu ne'ebá konsidera kontratu folin la to'o 14 dólares metric ton, tonelada metric ida. Mas sira interrompe kontratu ne'e, até tenke halo kontratu foun, ho folin, problema boot, ya. La'ós governu kulpa, tanba balun komesa ona kritika governu. Governu foin maka simu todan, foin maka nem sequer iha ba orsamentu retifikativu 2023 nian, labele ezekuta programa ne'e realistamente, tenke haree 2024. 2023, ha'u hanoin, di'ak liu governu haluha buat hotu-hotu, ha'u hanoin, ne'e, di'ak liu haluha buat hotu-hotu, buat ida de'it mak konsentra, fó han ba povu. I tanba buat ne'ebé ha'u akompaña, analiza mundialmente, situasaun sei aat liután duké agora, internasionalmente. Tantu ke aat liután, tantu, por ezemplu, problema El Niño, ita hakfodak udan maiu, juñu ka jullu, maibé ne'e hanesan bosok-bosok nian. Seka ne'e, loron manas atu mai daudaun ona, afeta ona rai barak. Iha Índia ne'ebá, 50 graus. 50 graus. Klaru, iha Timor, ha'u espera ke la to'o ida-ne'e, maibé signifika rai maran barak loos. I ne'e mak ha'u hanoin preokupasaun númeru 1 governu nian. Prezidente, ikus liu, iha loron 30 de agostu, loron konsulta populár ne'e, Prezidente Repúblika iha planu ruma atu fó indultu ba iha prizioneiru ruma? O Ministru da Justisa ho governu, tanba iha ne'e kalendáriu ne'ebé bele fó indultu, ha'u hanoin iha data rua de'it, 20 de maio e 28 de novembro. I ne'e ha'u sei buka ho ha'u-nia staff, ha'u-nia xefe Kaza Sivíl, doutora Jesuína Gomes, uluk provedora Direitus Umanus e Justisa, se ema ruma koñese kona-ba leis, ba direitus umanus, ba justisa, nia maka koñese. Portantu, doutora Jesuína, xefe gabinete, i sei haree ida-ne'e tuir lei, i maibé se ha'u la konkorda lei ne'e, bele muda lei ne'e, mas enkuantu lei ne'e ne'ebá, ha'u tuir kalendáriu ke lei impoin 20 de. Obrigadu ba señór sira. Obrigadu. Lai, lai, lai. Lai, lai.